A ver, ¿cuál se cae primero? Tres valientes, ¿no? Ese sí truena, ¿eh? Este va a ser el sobacón. ¿Dónde se van a ir a Tapaluca? ¿Ya se ven casi los tres del mismo tamaño? Sí. ¿Sí se ven? Sí. Ay, Llegó la guerra. Hazte para acá. Ahí va. ¡Oh! Manches, hasta se sintió el... ¡Ay, corre! Sí sintieron la onda. La onda, exacto.